أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçmiş cuma hutbelerimde de açıkladığım gibi sahabelerden bazı detaylar geride kalmıştı. Bunlardan bugün bahsedeceğim. Abdullah bin Caş, Allah-u Teala ondan razı olsun. Onunla ilgili olarak ilk önce bahsedeceğim. O Benu Asret kabilesindendir. Bazıları o Benu Abdüşşems'e aittir der. Fakat bazılarına göre Arap bin Ümeyye ile beraberdiler. Hazreti Abdullah Cahaş onunla ilgili olarak hiçbir zaman şikayet etmemişti veya ne uzun ne de kısaydı. Çok gür saçları vardı. Bir savaşta söylendiği göre o emir olarak, lider olarak atanmıştı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona emir vermişti. O korkusuzca bir kişiydi. Sa'd bin Vakkas şöyle der, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben öyle bir kişiyi aranızdan öyle bir kişiyi lider yapacağım ki o belki en iyisi değildir ama tolerans veya hunger, açlığa dayanıklı oluşunda son derece dayanıklıdır. Abdullah bin Cahş'ın liderliğiyle ilgili olarak Mekke ile Taif arasındaki Nakla denilen bir yere gönderildi. O oraya gittiğinde savaş ganimetlerini aldı. Bu savaşta, savaş ganimetlerinde bu ilk olarak alınan Müslümanlar tarafından ilk olarak alınan savaş ganimetleridir derler. Abdullah bin Cahaş onu 5 bölüme ayırdı. Onların 4 bölümünü birine, bir bölümünü de Beytül Mal'a verdi. Yani hazineye verdi. İlk Abdullah bin Cahaş ilk savaş ganimetlerini Abdullah bin Cahaş tarafından dağıtıldı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Sürret'in Hatem-i Nebi'inde bununla ilgili olarak da bahsetmişti. Bu humusla ilgilidir. Mekke lideri hayret etmişti bu stratejiye. Medine'den 3 mil uzakta o hayret edici bir saldırıya uğradı. Bu farklı bir savaştır. Ve başka düşmanlar da Müslüman develerini aldı. Ve ansızın onları sardı ve Müslümanları üzüntüye soktu. Tabii bu tehditten dolayıydı. Kureyş'in liderleri Medine'ye saldıracaklardı ve Müslümanları mahvedeceklerdi. Müslüman bu derece üzüntüye düştüler. Bu tehditte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha fazla bilgi toplayarak
bu hareketlerden, Kureyş'in hareketinden, manevrasından bilgi istedi. Onun için böylece gerekli olan haber alma zamanları kişilerine haber verecekti. Medine böylece bir daha saldırıya uğramamalıydı. Bu daha önce de bahsedilen bir savaştı. Şöyle diyor. Bunun ışığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 8 muhacir gönderdi. Ve öyle insanları bu gruba dahil etti ki Kureyş'in değişik kabilelerinden de böylece Kureyş'in planlarını öğrenebilirdi. Abdullah bin Cahaş da Resul-i Ekrem'in akrabası. Bu da aralarındaydı. Müslümanlara bile onların misyonun ne olduğunu bildirmemişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yalnız ayrılmadan önce ellerine bir mühürlü mektup vermişti. Da talimat vardı. Daha önce de bundan bahsetmiştim. Hz. Mirza Beşir Ahmet de bundan bahsetmişti. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mektubunda Medine'den 2 günlük bir yolculuktan sonra mektubu açın ve o talimata göre hareket edin. Bu nedenle Abdullah ve kendi sahabeleri gönderildi. 2 gün geçince Abdullah onu okudu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatını. Ve şöyle dedi. Nahla'ya gidin. Mekke ile Taif arasında. Kureyş'ten haber alın ve onlardan haberle dönün. Haber alıcılar çok hassas bir konuydu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mektubunun altında bu misyon bulunmuştu. Aranızdan herhangi bir sahabeniz bu partiye dahil olmaktan imtina ediyorsa geri dönsün. Onlara izin verilmiştir. Abdullah bu talimatı okudu sahabelere. Hep beraber biz mutlu olarak bu hizmete gideceğiz. Ve böylece Nahla'ya gittiler. Yolda Bahran denilen yere gittiler. Sa'd bin Ebu Vakkas, Ubba bin Gazban kendi develerini kaybettiler ve sahabelerden ayrı düştüler. En iyi gayretlerine rağmen sahabelere gidemediler, yetişemediler ve bu parti 6 kişi olarak yoluna devam etti. Bununla ilgili olarak Sa'd bin Ebu Vakkas'tan bahsetmiştik. Bu nedenle Mr. Markelius şöyle diyor. Sa'd bin Ebu Vakkas ve Utba niyetli olarak develerini bıraktılar, serbest bıraktılar. Bunu arkada kalmak için bahane uydurdular. Her İslamiyet'e bağlı olanlar kendi hayatlarını feda ederler. Bu bağlılıklarını gösterir. Beri Maura sahabesinin kampanyasında birçok tehlikeli savaşlara katıldılar ve sonuç olarak Irak'ta başarıya ulaştılar. Onun için Max Mergels'in bu çok komiktir kitabında şöyle diyor, bu kitapta tamamen ön yargıdan ayrı olduğunu yazar. Bu ayrı bir konudur. Bir küçük grupla Nahla'ya girdiler ve böylece bu görevle meşgul oldular. Bu misyoneni gizli tuttular ve böylece yolcular vesaire herhangi bir şekilde onların ümre olarak geldiğini zannettiler, başlarına tıraş ettikleri için. Kureyş'ten küçük bir grup oraya geldi ve Taif'ten Mekke'ye gelerek her iki grupta birbirlerine karşı geldiler ve Müslümanlar birbirlerine danıştılar ne yapılsın diye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları gizli olarak göndermişti haber almak. Fakat diğer taraftan savaş Kureyş'le beraber onlar yüz yüze gelmişlerdi düşmanla. Burada risk vardı. Kureyş'ten bir grup
Müslümanları gördü ve onları görünce gizlice, artık bu iş gizli kalmamıştı. Başka bir problemde bazı Müslümanlar, belki Recep'in son günüydü, belki savaşmak yasaklanmıştır Arap örf ve adetlerine göre. Bazıları ise Recep geçti ve Şaban ayı girdi. Bazılarına ise bu seriya Camadül Ahir'de dağıtılmıştı ve Camadil ve Recep arasında e, bir anlaşmazlık vardı. Nahla Mekke eteklerindeydi. Eğer o gün karar verilmiş olsaydı Mekke'ye girilecekti. Onun için bütün bu faktörler göz önünde tutuldu ve sonuç olarak da grup saldırmalıydı. Kureyş de ya ele geçirilmeli veya öldürülmeliydi. Allah Teala'nın eliyle Amar bin El-Hacremi adında bir kişi öldürüldü ve ikisi esir alındı. Dördüncüsü ise kaçtı. Müslümanlar onu yakalayamadılar. Bunun için Müslümanlar kervanı ellerine geçirdiler. Bir kişi kaçtı. Bu haber Mekke'ye geçti. Hiç şüphesiz çabucak Abdullah bin Cahş ve sahabelere çabucak Mekke'ye döndüler. Savaş ganimetleriyle birlikte. Bu nedenle Mr. Merkeles Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilerek bu grubu kutsal ayda gönderdi. Çünkü Kureyş doğal olarak bundan haberdar olmayacaklardı ve Müslümanlar hiç şüphesiz onların kervanlarını elere geçirecektir. Her durumda bu kadar küçük bir grup uzak bir yerde onların kervanlarını ellerine geçirmesi o kadar mümkün değildi. Çünkü düşmanın merkezleri çok yakındı. Daha sonra bu grup hiç şüphesiz haber almak için kurulmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler karvana saldırdığını duyunca çok kızdı. Kendilerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne getirdiklerinde bütün olayı anlattılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiç hoşnut olmadı ve şöyle dedi: ben size izin vermedim mübarek ayda savaşmak için. Ondan sonra bu savaş ganimetlerini kabul etmeyeceğim dedi. Bunun üzerine Hazreti Abdullah ve etrafındakiler çok utandılar, üzüldüler ve Allah Teala'nın ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rızası için yaptıkları şey aslında bütün her şeyi mahvetmişti. De siz yaptığınız şey size talimat verilmeden yaptınız. Şehri Haram'da mübarek ayda hiç bu kampanyada savaşmak için izin verilmedi. Kureyş de yaygara koparttı. Müslümanlar mübarek ayı mahvettiler dediler. Öldürülen kişi Ömer bin Hazrevi şefti. Utba bin Rabiya'ya bağlıydı Mekke'de ve çok Kureyş'i son derece kızdırmıştı ve Medine'ye saldırmak için hazırladılar. Hatta çok yoğunlukla saldırmaya hazırlandılar. Bedir Savaşı'nda bu hazırlıklardan, düşmanlıktan bahsedilmişti. Bunun üzerine hem Müslümanlar hem de müşrikler arasında konuşmalar vardı. Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesinde Müslümanlara İnsanlar size bu ayet-i kerimenin anlamını sorarlar. Kutsal ayda savaşmak. Hiç şüphesiz kutsal ayda savaşmak çok büyük haksızlıktır. Zulümdür. Fakat insanları zorla Allah Teala'nın dininden ayrık oymak için bu kutsal ayda ve kutsal camide
ve oranın halkını zorla dışarıya atmak tabii ki suçtur ey putperestler. Bu kutsal ayda savaşmak en büyük günahtır. Hiç şüphesiz bu topraklarda kutsal ayda zulmetmek savaşmaktan daha da kötüdür. Ey Müslümanlar, kafirlerin durumu öyledir ki onlar adeta körelmişlerdir, kör olmuşlardır. Hiçbir zaman onlar savaşı durdurmayacaklar. Nerede olursalar olsunlar savaşı durdurmayacaklardır. Eğer güçleri varsa onlar sırtlarını döneceklerdir. Onun için tarih Kureyş'in şifleri propagandalarına kan dökmeliği kutsal ayda bile söylemişlerdir. Bilakis bu aylarda daha da kötü davranışlarda ileri gitmişlerdir. Beraberce bir araya gelmek ve plan yapmak bu kutsal aylarda olmuştur. Bu terbiyesizliktir ve yeniden bu kutsal ayları yeniden düzenlemişlerdir. Bu da Nesih olarak bilinir. Daha sonra bütün sınırları geçmişlerdir ve daha sonra bütün sınırları geçmişlerdir. Hudeybiye Anlaşması'nda bütün anlaşmalarına rağmen halifeye karşı silahları ellerine almışlardır haremde. Müslümanlar bu grupları desteklemek için yola çıktıklarında o bölgede onlara karşı bile savaştılar. İşte buna karşı cevap vermek Müslümanlar için rahatlıktı. Ta şimdiye kadar Sa'd bin Ebi Vakkas daha henüz dönmemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendileri adına çok korkmuştu. Eğer Kureyş onları yakalamışsa onları canlı olarak bırakmayacaktır. Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ta onlar dönünceye kadar bu esirleri bırakmamıştı. Benim adamlarım dönmediği sürece bunlar bizim elimizdedir. Her ikisi de Medine'ye gelince fidye karşılığı bu esirleri bıraktı. Esirlerden birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakından öylesine etkilenmişti ki bu zamanda İslamiyet'in güzel talimatlarından öylesine etkilenmişti ki hatta esaretten serbest bırakıldığında bile kendi ülkesine veya kendi ailesine dönmeyi reddetmiş ve orada kalmıştı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmet etmek için orada kaldı. Sonuç olarak Beri Mauna'da şehit oldu. Onun ismi Hakam bin Hişam'dı. Hazreti Abdullah bin Caş'ın kılıcı Uhud Savaşı'nda kırılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona hurma dalı verdi ve böylece o elinde kılıç gibiydi. O günden itibaren o belli bir isim olarak bilinir. Hazreti Abdullah bin Caş yemin ederek öylesine severdi ki kendi kalbinde ona yer veren kişiyi severdi. İlk önce o İslam'ın bayrağını kurdu. İmam Şafii benimle beraber Beni Amir, Beni Aser iki kişi vardı ve onlar gururlarını bildirmek için geldiler. Beni Amer, Beni Aser'den elini tuttu. Benim elimi bırak dedi. Amer, Allah Teala'ya yemin ederim ki senin elini bırakmayacağım dedi. İmam Şafii ben ona ey Beni Amir kardeşim onun elini bırak dedi. Ben Aser'de senin altı kaliten vardır ki, niteliğin vardır ki bütün Araplarda yoktur bu. Bunlardan birincisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem senin kabilenden birisiyle evlenmek istemektedir. Cebrail aleyhisselam her ikisinin arasında bir elçidir ve bu hanım Zeynep'tir. Zeynep binti Cas. Bu sizin insanlarınız için büyük bir gururdur. İkincisi sizlerin arasında bir kişi vardır ki bu da ilahi bir kişidir.
Buna rağmen o tevazuyla gelmiştir bu topraklara. Bunun ismi Hazreti Akaşa bin Mehsen'dir. Bu kişi de sizin milletiniz için bir gururdur. Üçüncüsü, ilk İslami bayrak veya sancak sizin milletinizden Abdullah bin Caş'a verilmiştir. Bu da sizin için bir gururdur. Dördüncüsü, ilk savaş ganimetleri İslam tarihinde ilk savaş ganimetleridir ki bu Abdullah bin Caş tarafından dağıtılmıştır. Bu da sizin için bir gururdur. İkincisi, Beyt-i Rizman'da ilk biat eden kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmişti. Ve ya Resulallah lütfen elinizi uzatın, ben size biat etmek istiyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacaksın dedi. Neye biat edeceksin? O kişi kalbinizde ne varsa ona dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalbimde ne varmış dedi. O kişi zafer veya şehadet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süran'a elini verdi ve böylece biat etti ve diğerleri de geldi. Ebu Sinen aynı şeyi onun yaptığı gibi yapalım. Ve bu sizin için gururdur. Altıncısı, Bedir Savaşı'nda 7 muhabir sizin kabilenizdendi. Bu da sizin için gururdur. Ondan sonra başka bir söz. Hazreti Abdullah bin Caş şehit edildi bir yerde. Hazreti Zeynep bin Hüzeyma onunla evlendi ve ölümünden sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeynep bin Dukama ile evlendi. 8 ay Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le kaldı. Bazıları 2-3 ay derler. Mahala Bakir'de vefat etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun cenazesini kıldı ve Cennet-el Baki'ye gömdü. Yine söylediğim gibi daha önce de söyledim. Hazreti Salih Şükran, bazılarına göre Hazreti Şükran, Hazreti Eymen, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından, baba tarafındandır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlar esirdi ve onları bıraktı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar vefat edince Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bedenini yıkadı ve diğerleri Ehl-i Beyt'tendi. Müsned İmam bin Ahmet bin Hanbel, onun söylemesine göre Hazreti Salih'e çok büyük bir onarı vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gusül vermişti ve bunlar Hazreti Salih Şükran ve Usama bin Zayd bunların arasındaydı. Yine söylendiği gibi Hazreti İbn Abbas'ın bildirdiğine göre insanlar gusül vermek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ailesi de Hazreti Abbas, Hazreti Ali, Hazreti Fazıl bin Abbas, Hazreti Kusum bin Abbas, Hazreti Usama bin Zayd, Hazreti Salih Şükran vardı orada. Onlar esirlerdi, özgür bırakılmıştı. Oh bin Hazram, Hazret Bedir'de idi. Hazreti Ali'yi çağırarak, ey Ali dedi, Allah-u Teala yemin ederim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize de hakkımızı verin. İçeriye gelin dedi. Onlar da içeriye girdiler ve onlar da gusüle katılmadılar ama Hazreti Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu destekledi, göğsünü ve şörtünü veya gömleğini üzerine koydu. Hazreti Abbas ona gusül verdi ve Hazreti Ali ona yardım ediyordu ve Usama Halis Şükran ona su döküyordu. Hazreti Ali onun bedenini yıkıyordu. Ama Bilaziri'nin bildirdiğine göre Hazreti Ömer, Hazreti Şükran'ın oğlu Abdurrahman bin Şükran, Ebu Musa bin Aşeri onu göndererek ben samimi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in özgür bırakılmış kölesiydi. Kur'an Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesiydi, özgür bırakılmış. Onu size gönderiyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
babasına saygı gösteriyordu. Ona iyi davranılsın. Başka bir şeyde Hazreti Şükran Medine'de yerleşmeye karar verdi. Onun evi Basra denilen yerde evi vardı. Hazreti Halife Ömer zamanında vefat etti. Harun Reşid ailesinin son kişisiydi. O Medine'de vefat etti. Aynen Basra'da yaşamıştı. O da onun nesilleri devam etti ve Salih Şükran'ın da bilmiyorum diyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hayvana binmişti ve hayvanın sırtında namaz kılıyordu. Bu da cevaptır yolculukta namaz kılınır mı diye. Halid bin Duhsam o da sahabeydi. Söylediği gibi Hazreti bin Malik Dükşan ismi. Malik bin Dükşan İbni Dükşam da babası Dükşim bin Zekka, babası Men Zahra. Onun ismi Dükşam, Malik bin Dükşam bin Merz. Merzaha da burada bildirilmiştir. Babası Umara bin Dizat. Hazreti Malik Cemile bin Öbey bin Sülük de evlendi. Bu da 200'lerin bu münafığın kız kardeşiydi. Suez bin Amer, Süheyl bin Akes de hapse atılmıştı. Bunun için Hazreti Malik şu şiiri söylemişti. Ben Süheyl'i hapsettim. Fakat bunun karşılığı kabileden hiç kimseyi yakalamak istemiyorum. Fakat Süheyl oranın en iyisindendir ve o sancağı tutuyordu ve Süheyl bin Amer yaralandı. Ben de onunla konuştum. Bedir Savaşı'ndaki esirlerle ilgili şöyle denir. Hazreti İbni Abbas, Malik bin Dükşem, Tarık bin Übeydi el-Sani, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne gelerek ey Allah-u Teala'nın Resulü dediler. Bizler bu insanlar arasındayız fakat onların yaptığını biz yapmadık. Çünkü bizler Müslümanları arkadan koruyorduk. Çok az savaş ganimeti var ve birçok insan var. Söz verdiğiniz gibi eğer bu insanlara verirseniz, bu kadar verirseniz bizim gibiler için hiçbir şey kalmayacak arkada. Bunun üzerine Allah-u Teala ey Allah-u Teala'nın Resulü size savaş ganimetleriyle ilgili olarak sana soru sorarlar. Onlar Allah-u Teala ile onun peygamberinindir diye cevap ver. Uhud Savaşı sırasında Halid bin Dikşam Hazreti Harica'ya geldi. Hazreti Harica yaralanmıştı. 13 yarası vardı. Hazreti Malik ona bilmiyor musun Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. O eğer şehit edilmişse Allah-u Teala canlıdır ve o ölmeyecektir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mesaj göndererek bu nedenle siz de kendi dininiz için savaşın. Başka bir şekilde bu olay şöyle zikreder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o şehit olduğu sözü yayıldığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mesaj göndererek siz de kendi dininiz için savaşın. Hiç şüphesiz o kendi dinini yaymış ve misyonunu tamamlamıştı. Çünkü Allah canlıdır ve hiçbir zaman ölmeyecektir. Bazı kişiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve Hz. Malik Dükşam
münafıklar arasındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o namaz kılmıyor mu dedi. O münafık diyorsunuz ama evet o namazını kılıyor dedi. Allah Teala'nın Resulü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 2 kere namazlarını kılanlara öldürmeye izin vermedim dedi. Bu da bugün Müslümanlara bir derstir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Malik bin Düksüm onunla beraberdi. Adem Bey Asi Mescid-i Zarar'a gittiler. Hazreti Malik onunla ilgili olarak ondan sonra hiç çocuk yoktur. Hazreti Ukaşa bin Mesin Ukaşa'dan bahsedelim. Mesin Hursan bin Hursan onun ilişkisi Ebu Mesin'le idi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı onun döneminde 12. yılında şehit oldu. İmam Şehit ile ilgili o öyle bir kişiydi ki cennet ona verildi ve yeryüzünde mütevazilikle giderdi. Onun ismi Ukaşa bin Meysin'di. Hicretten 2. Yılında Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Cahş'ı savaşa gönderdi. Seriye'de Hazreti Ukaşa bin Meysin de ona katıldı. Siret el-Behabiye'de Uhud Savaşı ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kulkutum denilen yere ok atılıyordu. Sonuç olarak devamlı ok nedeniyle yayı kırıldı. Bunun sonucu olarak onun etrafında bir şey bağladı. Devamlı ok atmasından dolayı o yayı kırılmıştı ve Ukaşa bin Mahsin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden aldı. O çok küçüktü ya Resulullah dedi. Bu çok küçüktür dedi. Onu yere alınca. Onu uzat dedi. Ondan sonra onu uzattı. Yemin ederim ki dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gerçek olarak gönderen yemin ederim ki o onu uzattı. Öylesine büyük oldu ki kırılan oku onu güzelce yaya yerleştirdi. Böylece ben onu bağladım. 6. yılda hicretten sonra Miya bin Hisen Kabe'ye geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in develerine saldırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o develeri otlatıyordu. Orada kadın, erkek vardı. Buna saldırdılar ve o adamı öldürdüler. İnsanlara saldırdılar. Bu develeri ve kadını aldılar. Salma bin Akba sabahleyin Kabe'yi bıraktı. Onunla beraber Talha bin Öbeydi ve atı vardı bir de. Saniye Vadisi'nde saldırganlar o atlardan birine bindi ve oradan yardım istediler kendi insanlarından. Ve böylece bu saldırganlar kaçmak istediler çabucak. Sonunda yakaladılar ve ona ok atmaya başladılar. Hazreti Selim'e o geldiğinde Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca o zaman Medine'deydi ve o süvariler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaşmaya başladılar. Akaşa bin Mesin ve diğer sahabeler de oradaydı. Bu savaşta Hazreti Ugaşa bin Mesin ve oğlu bu düşmanları yakaladı ve Akaşa onlara saldırdı ve onları öldürdü ve develeri geri aldı. Hazreti Harca bin Zehir ile ilgili olarak onun Ebu Zehir ile ilişkisi vardır. Bir söylentiye göre Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti bin Sa'd bin Cebel, Hazreti Harca bin Zeyd ve diğer sahabeler Musevilikle ilgili olarak ve Tevrat'la ilgili olarak konuşmak istediler. Fakat Museviler bunları reddettiler. Bunun üzerine Allah-u Teala şu ayet-i kerimeyi indirdi.
पे ही पिरो दिया और दोनों को कत्ल कर दिया और छीनी हुई बाज ऊँटनियाँ वापस ले आए. Hiç şüphesiz vahiy yoluyla indirdiğimizi saklayanlar, biz bunları bir gerçek üzerine indirdik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunları öğrenince Medine'de tehlike olduğunu ilan etti ve süvariler geliyordu. Bunun üzerine işte Al-Addad idi. Bu savaşta Hazreti Ukaca bin Maşa ve baba ve oğul onları yakaladılar ve her ikisi de devedeydi. Hazreti Ukaşa onlara saldırdı, her ikisine de, ve onları öldürerek develeri geri getirdi. Hazreti Harice bin Zeyd ile ilgili olarak onun Ebu Zeyd ile ilgisi vardır. Bir söylentiye göre Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Sa'd bin Muaz ve Hazreti bin Harice bin Zeyd Musevi din bilginleriyle Tevrat hakkında tartışmak istediler. Bunun üzerinde konuşmak istediler. Fakat bunu reddedince Allah Teala onların üzerine lanet indirir dedi. Hazreti Siyal bin Lebit, onun ilişkisi Ebu Abdullah ile beraberdi. O Ensar, Hacret'ten de Benu Amir'dendi. Onun Bağdat'ta ailesi vardı, Medine'de de. Onunla ilgili olarak Rahat bin Numan, Mesud bin Mubayil, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek Akik vadisinden geldi. Bu vadilerin toplanmasıdır. Arapçada vali Medine'den geçendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu Akik vadisi, vadilerin toplanmış olan şekli bir yol vardı ve Medine'den Mekke'ye giderdi ve Huzeyfe'ye giderdi. Bugünlerde aynı modern zamanda aynı yoldur. Ve bu kişi İslamiyet'i kabul etmiş ve İslam'da ey Allah Teala'nın peygamberi, benim arzum, sen öyle kişileri gönder ki benim insanlarıma, onları İslamiyet'e davet etsin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu bin Ziyad bin Ensari'yi gönderdi. Hazreti Ziyad hicretten 14 yıl sonra Muaviye döneminde vefat etti. Hazreti Ziyad Kufa'da kaldı ve Ebu Habban o asil sahabeler arasındaydı. Hazreti Hayat bin Zebir'in bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı meselelerden bahsederek bu bilgi ortadan kalktığında olur. Nasıl olur bilgi kalkar? Biz Kur'an-ı Kerim'i okumaktayız. Çocuklarımıza okumaktayız bunu ve çocuklarımız da onları kendi çocuklarına okuyacaklar. Ta kıyamete kadar olacaktır. Kur'an devamlı olarak olunca bilgi nasıl kaçabilir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizi en bilgili insanlar arasında düşünüyorum. Museviler ve Hristiyanlar kendi kitaplarını okudular ama onların üzerinde çalışmadılar. Bilgi böylece bilgi gider. İnsanlar da Kur'an okumakta ve onun üzerinde düşünmemektedirler. Yesid bin Kusey, Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh ile ilgili olarak Ekrema bin Ebu Cahil 500 Müslümanla birlikte Suaid bin Lebide Ebu bin Ümeyye'ye göndererek kendilerini desteklemek için gönderdi. Yemen'de Rece o orduyla orada zafer kazandılar. Hazreti Halid bin Vekel'den bahsederler. Abdülhalil onun ailesiydi. Benu Saad'dandı. Benu Adi ile ilişkisi vardı. İbni İshak'ın bildirdiğine göre Ayaz kardeşidir. Akil, Halid ve Amir'den başka 4 kardeşten fazla başka kardeşlerin olduğunu bilmiyoruz. Belki de onlar göç etmiş olabilirler. Abdül bin Mufa Medine'dedir. Emin Esa Uhud Savaşı'ndan sonra Azal ve Gana'dan çok az bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve ey Allah Teala'nın peygamberi dediler. Bizler
İslamiyet'e ilgi duymaktayız. Bazı sahabeleri bize gönderin ve onlar bize ve insanlarımıza Kur'an'ı öğretirler ve açıklarlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Mürset liderliğinde 6 sahabeyi gönderdi. Hazreti Halid bin Vakayb bunu sahabeler arasındaydı. Ondan sonra onları şehit ettiler kandırarak. Bu dini öğretmek için gitmişlerdi. Hazreti Ömer bin Yasir'den bahsettiler şimdi. Onun ilişkisi Ebu Yüksel'le beraberdir. Onunla ilgili olarak Müslüm Maud 2. Halife Hazretleri Ahmediye cemaatinin tarihi kitaplara dayanarak bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Amar denilen kişiye bir şey yaptığını görüyor ve gözünden ey Amar dedi ona. Nedir dedi Amar, ey Allah Teala'nın peygamberi çok kötüdür benim durumu. Beni dövdüler, düşmanlar beni dövdüler ve bana acı çektirmektediler ve beni ta ki aleyhinde bir şeyler söylemeye başlayınca o zaman beni bıraktılar. Kalbinde ne hissediyorsun dedi. Benim kalbimde iman var. Benim ağzım aleyhinizde bir şey söyledi ama kalbimde din vardır, iman vardır. Onun için Allah-u Teala sizi böylece affedecektir. Hazreti Ammar, Yasir, Abesiniye'ye göç ettikten sonra burada bir hicretle ilgili olarak anlaşmazlık vardır. Bazıları ikinci yılda olduğunu söylerler. Bununla ilgili olarak Ahmediye cemaatinin 2. halifesi tarihi kitaplara dayanarak bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Amer bin Selam oradan geçiyordu. Bir şey yaptığını gördü. Gözünden bir şey çıkartmaya başladı. Amar nedir senin problemin dedi. Amar ey Allah Teala'nın peygamberi çok kötüdür. Düşmanlar beni dövdüler ve bana acı çektirdiler. Beni bırakmadılar ta ki sizin aleyhinizde konuşmaya başlayıncaya kadar beni bırakmadılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbinizde ne vardır dedi. O benim kalbimde öylesine bir iman vardır ki ağzım başka, dilim başka söylüyor. Eğer kalbinde din varsa Allah-u Teala sizin zayıflığınızı affedecektir. Hazreti Ammar, Yasir, Ebesiniye'ye hicret ettikten sonra burada bir anlaşmazlık vardır hicretle ilgili. Bazıları 2. hicrette olmuştur diye düşünürler. Hazreti Osman'la ilgili olarak 2. Halife Hazretleri Ahmediye Müslüman Cemaati'nin 2. halifesi orada insanlar artmaya başlayınca hükümet şikayet etmeye başladılar ve Hazreti Osman'a mektup yazmaya başladılar. Biliyor musunuz neler oldu? Ne raporu alıyorsam daima iyi söylüyorlar sahabeler. Bizler bu meselelerde mektubumuz var. Bunları araştırmamız lazım. Hazreti Osman bunu araştırma nasıl olacaktır? Hazreti Obama bin Zeyd Basra'ya, Hazreti Abdullah bin Ömer Sirya'ya, Ömer bin Yasir Mısır'a gönderildi. Oradaki durumları öğrenmek için. Gerçekten bu yerlerin liderleri zalimlik yapmakta mıdırlar? O yaşayanların haklarını almakta mıdırlar? Ve böylece buradaki durumlar öğrenecekti. Bütün bu kişiler geldi ve bütün herkes barış içinde yaşıyor ve hiç kimse kimsenin hakkını tecavüz etmiyor dedi. Buradaki valiler adaletle davranmaktadılar. Ömer bin Yasir geriye gelmedi. Belki de Medine halkı bunun öldüğünü düşünüyordu. Esas olarak o politikadan anlamaması veya sadeliğinden dolayı o Abdullah bin Sabah'ın ve diğer insanların orada
oradaydı Abdullah Bezar'a. Esas olarak eğer bu araştırmalar gelir de barış içinde rapor verirlerse herkes bizim aleyhimizde olacaktır. Sonra olan şey başka, Mısır'da bunu yapmak çok kolaydı. Emar bin Yasin Mısır'a gelir gelmez ona hoş geldiniz dediler ve Mısır'da liderlerle ilgili olarak kötü sözler söylemeye başladı. Ve bu insanlar hükümetle ilgili olarak söyleyenlerle ilgilendi ve etkilendi ve böylece hiç karşılaştırmalı bir araştırma yapmadan, Mısır'a gitmeden onlarla beraber itiraza başladı ve orada Ammar bin Yasin sadece diğer sahabeler bu şekilde isyana katılmadı. Ammar bin Yasin kandırılmaya tabi oldu. Yoksa onun bir kötü niyeti yoktu, ikiyüzlülüğü yoktu onda. Mısır'a gittiğinde bir grup insan gördü ve onlar şikayette bulunuyorlardı. Orada bir zamanlar oranın valisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanıydı. Mekke'nin zaferinde onun öldürülmesini istemişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat daha sonra onu affetmişti. Bu bazı sahabelerin kalplerinde bu olaylar iz bırakmışlardır. Böyle kişinin Ammar da böyle karışıklıkları duyunca çok çabuk etkilenirdi. Mısır'a gittiğinde bir grup insanla karşılaştı. Onlarla ilgili olarak şikayette bulunuyorlardı. Abdullah bin Saba hükümetle ilgili olarak bir takım şeyleri söyledi. Safayn Savaşı'nda da ayrıca Ammar bin Yasir insanlara hitap ederek Allah Teala'nın rızasını kazanmak isteyenler sadece aile ve zenginliği istemeyenler gelsinler. Onlar geldiler ve Hz. Ammar onlara hitap etti. Ey insanlar! Bu insanlar kimlerdi? Hz. Osman bin Affan, Hz. Osman'ın öldürüldüğünü, bunlar dünyanın materyalizmini anlamışlardı. Bizimle beraber gelin, onların öldürülmesine karşılık alacağız dediler. Hz. Osman suçlu olarak öldürülmüştü. Bu insanlar dünyanın tadını almışlardı. İşte bu insanlar ki bütün karışıklığı çıkaranlar bunlardı. Bu insanlar dünyayı sevmektedirler. Onun için onlar bunu takip etmek istemektedirler. Başkalarında gerçeklik vardı fakat onlarda gerçeklik yoktu. Bu nedenle doğru olan kimlerdi? Güçte olan kimlerdi? Bu insanların üstünlüğü yoktu. Sadece karışıklık çıkarmaktadırlar. Diğer liderler, imamlar öldürüldü diyorlardı ve böylece güçlü, zalim olmak istiyorlardı. Bütün bunlar aşırılığa gitmişlerdi. Bu insanlar öç almak istemiyorlardı Osman'ın öldürülmesiyle. Ey Allah dediler, eğer bize yardım edersen, birçok nedenlerle bize yardım ettin. Eğer gerçek olarak itiraz ederlerse ve yeni bir takım şeyler icat ederlerse, Muhammed bin Ammar bildirdiğine göre Safin Savaşı'nda çok yoğun bir savaş vardı ve olacak olanlar her ikisi de mahkum olacaktı Muaviye. O gün işte bugün de Araplar tahrip olacaklar. Bunun dışında Ammar bin Yasir, Hazreti Ammar şehit oldu. 3 gün ve 3 gece
Bu savaş devam etti. Muhammed bin Ömer'den alındığına göre Safin Savaşı'nda çok yoğun bir savaştı ve olacak olan çok yakındı. Her iki partide tahrip olacaktı. Muaviye'ne Araplar tahrip olacaklar. Bunun yanında Ammar bin Yasin, Hazreti Ammar şehit oldu. 3 gün 3 gece çok yoğun oldu. 3. gün Haşim bin Ukba ve Vakkas, o günü 3. gün Haşim bin Ammar, Ömer benim anam babam sana veda olsun, beni kendinizle beraber alın. Haşim, ey Ammar, Allah Teala sana rahmet eylesin. Sen öyle bir kişisin ki sen benim amacıma ulaşırım diye bayrağı aldın, sencerı aldın. Ben onun için onun yanında ta ki aynı hayvana bininceye kadar yanında da oldu. O kendi Hazreti Ammar kendi o ordusuyla iki kişi arasında da savaş vardı. Birisi öldürüldü. Hazreti Ammar Saki Radia Hunaliye'de ona saldırdılar ve her ikisi de şehit oldu. Hazreti Gadiye nasıl öldürüldü? O bize orduyla geldiğinde biz de onlara yakındı. Meydan okumaya hazır olan var mı diye bağırdık. Gasik onlardan birisi ileriye geldi. Her ikisi de Hazreti Ömer bunlardan birini öldürdü. Meydan okumak için kim hazırdır? Orada bir kabile vardı. Orada bir kişi ileriye çıkarak Ammar onu öldürdü ve Emre onu yaraladı. Meydan okumaya kim hazırdı dedi. Ondan sonra ben geldim. Her ikisi de elleri artık yorulmuştu bu kişilerin. Onlara saldırdım ve öylece yine yere düşünce ona öylesine saldırdım ki Hazreti Ömer ne zaman şehit olmuştu? Müslümanlar arasında Hazreti Ömer'in alelade bir veya acı bir öldürmek değildi. Hiç şüphesiz o yanlışa düşmüştü. Ammar'a Allah-u Teala rahmet eylesin. İslamiyet'e girdiği zaman Allah-u Teala Ammar'a rahmet eylesin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in 4 sahabesi burada zikredilmiştir ve 4.'sü olacaktır ve diğer sahabelerden de bahsedecektir. Bu ilk sahabeler arasında hiç şüphesiz Ammar'la ilgili olarak kimsenin şüphesi yoktur. Onun için cennet hazırlanmıştır. Cennete gitmekten dolayı onu tebrik etmek gerekir. Gerçek Ammar'laydı. Ammar gerçekliydi. Ne zaman Ammar oraya giderdi? Said bin Abdurrahman babasından duyduğuna göre bir kişi Ammar bin Hattab'a geldi ve şöyle dedi. Ben su bulamıyorum dedi Hazreti Ammar bin Yasir. Ondan sonra Ammar bin Hattab'a gitti. Hatırlamıyor musun? Ben ve sen bir keresinde seyahate gidiyorduk. Sen namaz kılmamıştın ve ben namazımı kıldım. Hayvanlar gibi ben toprağa yattım, yuvarlandım. Sonra namazımı kıldım. Geri giderek namazını kıldı. Ben bundan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bahsettim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizin için her ikinizi de toprağa sürün ve ondan sonra üfleyin ve böylece yüzünüze sürün. Bu size yeterlidir diyordu. Ayrıca teemmümdür bu. Ebu Vail Ammar kısa bir hutbe verdi ve birçok şeylerden bahsetti ve minbere çıktı. Ey Ebu Eksam, çok güzel söylediniz, kısa okudunuz hutbeyi dedi. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uzun
süre namaz kılması ve kısa konuşması onun zekasını gösterir. Onun için uzun uzun namaz kılın ve kısa konuşun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in 4 sahabesi burada bahsedilecektir. O da dördüncü olacaktır. Burkina Faso'dan çok acı bir haber var. İnşallah bunlardan gelecek hutbemde bahsedeceğim. Allah Teala onlara rahmet eylesin ve oradaki durum için dua ediniz. Şimdi turistler tehdit ederek oradan ayrıldı. Eğer bu camiyi açarsanız biz tekrar saldıracağız. Allah Teala oradaki Ahmedileri korusun. İnşallah detaylar alınacaktır ve bundan gelecek. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر